Hello dolo hanyo hailam sugonarungno ani bologo tabu hingke ang ani husband ni logibo thana bagui kisa tiyar khai tongmani ta husband ni logibo boro thana nai norokno ang tabuk salia aro thangnyo phunungnai boro thang aro thangke norok nungnai bo jagao thang tamkhina thang buri rokni khe tiyar kisa bango baire wa ongkhona hingke bwkhanai bisi ang khalani joton slai problem wngjago bwkhanai no hingke ang chwlarok haike tongmaka hingke bwsuk bo hamjakamo bwkhanai khala hingke ang tamo ungjak seb selo kosto bungjago ta bwkhanai kolokni bagai hingke tabo khe ani tiyar pai khe bwkhanai ro ang khaina habai khe bwkhanai khaga hingke ang daily milike khaimaya milik ni ani bwkhanai khalmani sob somaino omo khe ang miyawa aban khaimani tini hingke hampuno rina bagai kisa talang thangchina jai hi teisa se narak toni makhamu ta thana hin saimanga hingke thana hin saimiya ba narak jakliya ta asung hi kisa tiya tongmabno ri sinai ready khebe kya tui botol hingke ang baire ongkhana hingke supano gana bongtho baire hingke ang tui botol tolong yate tongmanya tui ang automatic nungo amni bagani ani yago tui botol kagya khai matoni ota gi ko bag sikon te ono dai telang sinai jotto tiyar pai bai khata bo hingke thasingo hingke khnai rok khalai rogo sim pai khata tabo hingke bag rok tiyar khebe ka hampuni bagai telang marok tabo ongkhar sinai kolom tui ba busuk ongkho risi risi ka hanyo thai tongbayo tabo hingke ang thang tongo obo hingke sini parani lama dukan jora himthana ja ang ani husband hingke dukan jora thangsoka chini parani lama hamli jai yang te gari rok bike rok laijamoni gane oro bati rok wa hingke tui rok kwchai thangata lama thuklolo ongoi amoni bagi oro lama harpek ongtongo jeng baire thana hingke waisabani eklogi nog no hoite ongkhor manya somni no bonsilai song song ter khai bo dukan jora mang phaitom phayo gaso jora mang bobai thana hingke aro no hoite mang bike rok makauta na kan gola hin sijak on doctor baje najina phayo na husband ang thanai belogo phunung gidan husband bagi tui kutung muthungo totra hamya hne ge totra no tini najina phayo bo hingke angke bini logibo phaiketa totra bini sajagota abo hingke khwai taoni kuhinur sini khwai ni borok hingke tobo saimano khwai ni borok ya hingke tobo saimon lagasuk jeng aro ticket tani akoni kai phebeye sirai lama naharei o jago kuhiniro kisa kamnango hin phaiketa aro doctor bo phaiya ko hingke lena hingke ticket sirai lamar bo kisa hakchal ko hingke ba jeng oro kamnangmani manui rok paisibe gena hine phailiketa angkhe buibai siapano hinjak to kuhiniro ang serai bai rogo phano koni phairi ba angkai dibon jora rogo hingke ang oro asuk hasa habya kiru ta tangi bo bising bising angati kono koni rok hamnani onek kiru amni bagai ang habya rok se thong kamnango mani phano ang pailangya habo iko tola jora chini borok rokno kwbangma nukha hingke sa ang habuta ora ekhe ang haja habya buibai siapano hinjak tongtho ang kiributa kuhiniro bo tini khub borok kom sunday rogo bula dugan rok bo bondo mang hingke asuk borok rok bo phaiya duitala sakao se sini hingke kam aro mani kisa painani ta aro no thang tongo obo hingke ri dugan iko oro bo dugan bodo mang no kusu koyekta khologjak tongo tokhono bon mangta ani pelaju te kaisa sumna hne ri fees kisa paitelangana hne se ang oro phayo o jagao ri paikari rok ribo school dress rok telani mani rok ri mitar rok jotono ributa amo hingke kuhinir sakano haite video khaimani borok onek kom tawani haijeng tongsiu borok kom ongoi aro ri kaisa nahare kipil tongo taba jagani oro hingke mutai photo rok phaloda yang golio hingke iko yang golio hingke chalarong mane yango hingke bri rokni bo tongo chalarong bo tongo blouse dugan rok tongo ta yango tini hingke kusu bon mangse tolao te kaisa cosmetic dugan haboi thangsinai doctor tabok dugan phar tongo bin dugan hamna phayo ang belai phungbula borok ben dugan kholok drop siko tabok ang hingke oro powder kaisen bo kaisa phayo sina yango o yongsori hamya angoi bin dugan mas manthokle yang tokha hingke tini phaisijak paitelangana hne phaiketa buri rokni mani mang kwbangma ta oro iko yang hwa khum rok yango hingke mathia mang bese phota rok tomasi tongi selelai sukka pura 2 ghonta rok mana singkana tabu se serial phaisu o sar hingke dutala sakao nayo do hingke jeng tabu dutala sakao kajakta najaki to paikhe do hingke haifena chini kam hingke tabu phan paya khuta totrani test khaji hinso hingko test khai report mana hingke lag diba jisike pano te 1 ghonta jisike pano mana singnai abo saiman tong haino tongno selo hine ojon ok sujama tongsu ojon ma hiling man na hadim kaham ke na singnai bijane ojon borok paibe khe asung no jotoni la sung siwana haima tongsu sele sukka pura 3 ghonta mana singka hingke ekdom sele sukka tabo khe hampuna awang tona phaijak do
mai hi bo se gate phiok pa nyai bo bera be stin hur kata sungna gate be settei sida ei gabon hanya phanya ta hamjak ei khasik langka bo no bor phage busu hamjak saisung ma tongma bla ro bara wa awan tong skolara bongni bara phaimene goliwo dukan tong hini changai ni mani pai tuli ta amse oro dukan bodo mangsi kun chuma mulia mian hojra khama sabne binna abada dada hincha Patra bang mane tona ringyang suka bini yang sala tongge bana kanang le ta tini kha bi yang sala kering kan busuk jalo khama bo ade tini bota thangli hinguna ja sarapsa tongge asiyog yang jabunai bini exam si chole jongo tabo ngi nogo butalang ma yabana seklang namang logi nai tong siu bo saimliya miring mane tona jaga kering jak to ha bo tong thujang mane hampu busung manu reno kha bir musamana na chung joba khia kija sabaji nogoro hoya hne biang ba jota khiri beka hain se thanguru tongna bagai hina de ni site phe jota khiri pubo nogoro hana chele jagai ta tare le sakla ta tare le ya thangna hampu songara ni phai tabo ke te se yang tabo na kisa hape kya nok ni bagai tipin trang na hne ora birani trang na bagai habjak ta chung tipin dugano tabo ke hotel maisa na hne nale chong layo no ko thang sai dia emna tadi bora maisa de do ke bo okhujo ke anggo masa khata bin phai phape tini hotel ni moi mungni busu ko thoka alo bai kangora baja ngete phandok chatni kicha khari jago busu ko thoka thoksuka angke abo sabaye wasi sabaye se tabai se alo bai kangora baja no angke sanai se masa siu tok ba hanle ta masuk thoknani o kangro bai alo baja ngete phandok chatni no bisi thokjaka amani bage mai ba saiman kham kasa khero gai jaisika emne tang no ko ba hagen jawang mai rok bisi khimna mo chung yang mai rok khib jagya jotta samrok pai bai tabo hingke sing o hotel ni hoite chini auto station jara tomtom kai thang thong tai kalibari road obo hingke dugan ba tamang i ko kaisa koiso bara khola kare hiri dugan rok sandeng tini bondo mangta kosa jara bike te kosa jara hingke gari bai thanglayo ta bike hingke sing poskai tulang le tabo hingke bike bai nogo kifalai tonglayo ta tini nogo kifilna na gler kha phungo noita ni hoite nog ni ongkhori thangmani tabo pura 3:30 baji chongo sung tabo se nogo soguya ko pura sapung hanyong khata doctor no bisile sule makhe nogo se soguya ko ang hingke hi chini bazaro tabo obo hingke dugano ang iko i jerani iri sui jongota bo phujaburo sumna bage iri sumna phayo hingke bano subri ro hodi kisa hen hingke ang subna bage hi sui jongota bini blouse ni mabang tabo narak tongo bini blouse ni ri lehenga ni sakani ta obo tabuk se nogo sokpaisio pura 6টা baji kha phungni hoitong khormani obo hingke ani pala juneri paito mani ta kangsono to ang jotai obo ni dam 145 taka na harka ngete kono tule ta doctor thamani doctor na jongman se rang rok bai lemon kurkuri kha hingke ba bo hingke bazani phaime logo logi no kicha phano lelai abonyo mui songna bagai tiar kha jam hike siti godok chana hane mui tok bahan hingke sakang bare no baji bai mun chitongkang ge kata bora pias khichani phikata ang lela sani kijari ro kansalai chani bo ge yang yarok suklai chani ta phat bo ke kono ganti ba haboi mui rok sitiar khai songi tong hata ge an borok tiren bagi asungna dolok jotana no horka ham